פיין, אונז האלט מיר דא דף ז' עמוד א', ערשט וויל איך דאנקן אונזער פריינט הערשי האלענדער פאר מנדב זיין די remote, very much appreciated, רבש ע העלפן זאל כתיבה וחתימה טובה, און זען נחת פון די קינדער, מזל טוב דף. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא דף אזוי, so גייען מיר צו די, די נושא פון די משנה איז א קרבן וואס איז גע'שחט'ן געווארן שלא לשמה. so אונז האבן יעצט established מיט א bunch לימודים ווי אזוי איך ווייס אז לכתחילה דארף א קרבן געשאכטן ווערן פאר די בעלים, זעקס זאכן, so צוויי פון זיי האבן מיר גוט אדורכגעטון, דאס איז שינוי קודש און שינוי בעלים. יעצט און מען האט באארבעט אז ס'איז דא א, ערשט האט מען געזען ווי ווער זאגט אז דא אזאך אז עס דארף זיין לשמה, און מען האט עס established ביי א שלמים, און עס האט גענומען א לאנגע צייט ביז מען האט פעסטגעשטעלט אלע פיר וויכטיגע עבודות הדם, און נאכדעם האט מען דאס established שינוי בעלים אויכעט, ביידע פון זיי איז געווען ביי שלמים, נאכדעם האט מען עס געדארפט export ן פון שלמים צו אלע אנדערע קרבנות, זאת התורה, חטאת לאשם ולמילואים זבח השלמים, און פיין. נאכדעם האט מען געזען ריש לקיש האט געהאט א פראבלעם, ווער זאגט דא אזא זאך? ווער זאגט דא אזא זאך אז אויב ס'איז כשר פארוואס נישט מרצה, אויב ס'איז מרצה פארוואס נישט כשר? און דאס האבן מיר געזען די לעצטע צוויי בלאט ווי אזוי די אמוראים שפעטערדיגע דורות האבן אדורכגעלערנט די סוגיא, מען זעט די זעלבע setting אפאר מאל, אפאר אמוראים זענען געזעצן צוזאמען און זיי האבן אלע אדורכגעטון ריש לקיש שאלה, ריש לקיש שמועס מיט רבי אלעזר, פארשידענע האבן געהאט א פראבלעם מיט ריש לקיש, פארשידענע האבן געהאט א פראבלעם מיט רבי אלעזר, און דאס האבן מיר אדורכגעטון די לעצטע צוויי טעג. איצטער גייען מיר ווייטער אין דעם נושא, מ'גייט צוענדיגן אפאר זאכן אויף די ענין, און נאכדעם גייען מיר ווייטער גיין. איז איז אזוי, אונז האלט מיר דא איתמר, תודה ששחטה לשם תודת חברו. so דאס זאל מען נישט confuse ן מיט וואס מען האט געלערנט ביז יעצט. תודה ששחטה לשם תודת חברו מיינט נישט, איז בדרך כלל איז דא אזוי, אונז האבן דערווייל געזען צוויי problems. ס'דא א פראבלעם אז איך שעכט א תודה לשם עולה, וואס דאס איז, וואס איז די הלכה? כשר, ולא עלה בהם שום חובה. פיין. נאכדעם איז דא די כהן ווען ער שעכט ראובן'ס תודה האט ער אינזין אז דאס איז שמעון'ס תודה. דאס הייסט שינוי בעלים. פיין. דא האבן מיר אן אנדערע שאלה. דא דער כהן טראכט נישט אז די די קרבן זאל מרצה זיין פאר שמעון. ער טראכט אז דאס איז שמעון'ס תודה. okay? רשי זאגט אז דאס איז א גרויסע חילוק. ווייל ס'איז כאילו אז די שם קרבן, ער האט נישט אינזין די קרבן זאל מרצה זיין. שינוי בעלים מיינט אז אנשטאט צו זינען האבן די קרבן זאל מרצה זיין פאר ראובן, האט ער אינזין די קרבן זאל מרצה זיין פאר שמעון. דאס איז שינוי בעלים. דאס איז כשר ולא עלה בהם שום חובה. דא האט ער אינזין אז דאס איז שמעון'ס תודה, כאילו די שם פון די קרבן איז שמעון'ס תודה. ניין, אה, ניין, זייער גוט. so יעדע מאל שינוי בעלים, זאגט רשי, האט די כהן אינזין אז דער קרבן, אנשטאט זאל מרצה זיין פאר ראובן, זאל עס מרצה זיין פאר שמעון. דאס איז א שינוי בעלים. דא האט ער אינזין אז דאס, די שם קרבן, די מהות פון די קרבן איז אז דאס איז שמעון'ס תודה. נו. אה, so דאס איז די, דאס איז די, די, די הלכה'דיגע, דאס איז די, דאס איז די זאך. איז אזוי. אונז, איך ווייס נישט צו מ'האט עס גראדע אויסגעלערנט, מ'האט געלערנט אז שינוי קודש איז דא ביי אלע עבודות. שינוי בעלים, שינוי בעלים איז נאר דא ביי זריקה, אדער אויב די שחיטה איז געווען על מנת זריקה שלא שלא לשם יענקל. יא. דא איז איינער שעכט, ער האט נישט קיין שום מחשבה זריקה, ער שעכט על מנת אז דאס איז שמעון'ס תודה. דאס איז די שאלה, איז דאס א דין, איז דאס א סטענדערט שינוי בעלים, און אויב אזוי איז דא נישטא קיין פראבלעם, ווייל דא איז נישט געווען קיין מחשבה פון, אז די כהן האט נישט געשאכטן מיט א מחשבה זורק צו זיין די בהמה זאל מרצה זיין פאר שמעון, איז דעמאלטס נישט קיין פראבלעם, ווייל שינוי בעלים איז נאר א פסול אין זריקה, אדער א שחיטה לשם זריקה. און אויב אזוי, און ממילא אויב אזוי דא נישטא קיין פראבלעם, אדער או יאמר אז ווען ער טראכט שמעון'ס תודה איז דא דא א שינוי קודש פראבלעם, ס'איז נישט קיין שינוי בעלים פראבלעם ס'איז א שינוי קודש פראבלעם, ווייל ער טוישט די ער טוישט די נאמען פון די קרבן, די קרבן איז יעצט געווען א תודה, און ער האט אינזין געהאט נישט א תודה, ער האט אינזין געהאט פאר שמעון'ס תודה, און דאס איז א פראבלעם אין שינוי בעלים, אין שינוי קודש I'm sorry. לאמיר זען אינעווייניג, גוט, מה תודה ששחטה לשם תודת חברו. רבה אמר כשרה רב חסדא אמר פסולה. רבה אמר כשרה, ווייל תודה לשם תודה נשחטה. דאס איז א תודה לשם תודה, איך ווייס וואס דו ווילסט. ס'איז שמעון'ס תודה, יענקל'ס תודה, וואס איז א נפקא מינה? אויב אויב עפעס איז דא דא א פראבלעם פון שינוי בעלים, איז שינוי בעלים איז דאך נישטא קיין issue דא. ווייל ס'איז נישט, ווייל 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 ס'איז דאך א שחיטה און ס'איז נישט קיין זריקה. רב חסדא אמר פסולה, פארוואס? לשם שלמים דידיה נשחטה בעינא. אז מען דארף עס שעכטן פאר דיין קרבן. שלמים, דא ער נוצט די ווארט שלמים, באלד וועט מען זען, אבער די ווארט דא איז אז ווען די ווען איינער שעכט א קרבן דארף מען אים שעכטן פאר זיין קרבן, און ווען די שעכטסט פאר א צווייטנס קרבן איז דעמאלטס איז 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 דא א פסול דא מצד די קרבן, נישט מצד די בעלים. דיין קרבן איז מתייחס צו דיך, ווען דו זאגסט אז דער קרבן איז יענעמס קרבן, האסטו נישט נאר געטוישט די בעלים פון די קרבן, האסט געטוישט די גאנצע קרבן. אמר רבה מנא אמינא לה דתניא, ובשר זבח תודת שלמיו ביום הקריבה יזבחו. רבי חנן אומר בשם רבי אליעזר, דאס איז א גמרא וואס מען האט שוין געזען, אז בא ללמד תודה ששחטו לשם שלמים כשרה, שלמים שנשחטו לשם תודה פסולים. מה הפרש בין זה לזה? זאג איך אזוי, א תודה וואס מען שעכט לשם שלמים, מען גייט דא צו שינוי קודש territory, א תודה וואס מען שעכט לשם שלמים, איז די הלכה איז אז ס'איז כשר, און ועלו לבעלים שם חובה. און א שלמים ששחט לשם תודה איז לא יעלה לבעלים שם חובה. וואס איז די נפקא מינה? מה ההפרש בין זה לזה? זאגט די גמרא זייער סימפל, תודה קרויה שלמים, בין שלמים קרויה תודה, קוק אריין אין חומש, און בשר, וואס שטייט דא אין פסוק? אם זבח ובשר זבח תודת שלמיו, מען רעדט דא פון א תודה, און די תורה רופט עס אן א שלמים, איז די תורה רופט אן א תודה א שלמים, איז וועגן דעם אויב די כהן רופט אן די תודה א שלמים, איז בסדר גמור, ווייל די תודה האט די תורה האט established אז א תודה הייסט איז אויכעט א שלמים. פיין. וואס איז איז שלמים לשם תודה? איז פסולה. איז ווייל די תורה רופט כעגעץ נישט אן א שלמים א תודה. זאגט זאגט יעצט רבה, לאמיר גיין זייער שטאט דא. א תודה לשם שלמים איז פסול. וואס איז מיט א תודה לשם תודה? לכאורה כשר. ווייל אויב א תודה לשם תודה איז פסול, דהיינו תודת ראובן לשם שמעון, אויב א אויב אויב תודת ראובן לשם תודת שמעון איז פסול, איז פארוואס דארפסטו מיך קריכן זאגן אז שלמים לשם תודה איז פסול? זאג מיך סאך בעסער, אז אפילו א תודה לשם תודה איז פסול. און על כרחך אז דו זאגסט מיך נישט דאס איז ווייל ס'איז נישט אמת, ווייל א תודה לשם תודה איז כשר אפילו עס איז פון ראובן צו שמעון. און again, לאמיר פשוט stress ן די נקודה אז קיין שינוי בעלים איז נישט דא דא, ווייל ס'איז נישט ביי זריקה. און ס'איז נישט pertaining זריקה. און ממילא נישט דא די פראבלעם, נישט מצד שינוי קודש ווייל ס'איז א תודה לשם תודה, נישט מצד שינוי בעלים ווייל מ'רעדט דא פון די שחיטה, ס'איז נישט לשם זריקה, איז beautiful, ס'איז א מחיה. הא תודה לשם תודה כשרה, מאי לאו דחבריה? מאי לאו אז, וואס הייסט תודה לשם תודה? מאי לאו אז איך קען מדייק זיין פון דעם אז ער זאגט נאר אז א שלמים לשם תודה איז פסול, און ממילא קומט אויס אז א תודה לשם תודה איז כשר, וועלכע תודה לשם תודה איז כשר? אז א תודת ראובן לשם תודת שמעון איז כשר. נישט ווי רב חסדא. זאגט די גמרא ניין, דער איד איז געווען אין תפיסה אין Japan, און מ'האט אים צוריק געפלויגן קיין אמעריקע. קיין ארץ ישראל, וואס זוכט ער אין אמעריקע? האט אים צוריק געפלויגן קיין ארץ ישראל. יעצט גייט ער ברענגען צוויי קרבן תודות. איין קרבן תודה, יא ארבעה חיים להודות, איז איין קרבן תודה ווייל ער איז ארויס פון תפיסה. און די אנדערע קרבן תודה ווייל ער איז רבי ימים מיט מדבריות. איז דער איד דארף ברענגן אפילו דריי תודות, איינס פאר די ים און איינס פאר די מדבר, יש לעיין בזה. איז קען זיין ער דארף ברענגען דריי אנדערע תודות. איז ער ברענגט דא דריי תודות, איין תודה איז אלס אלס ארויסקומען פון תפיסה, די אנדערע תודה איז אלס אריבערגיין די מדבר. נו, יעצט די כהן האט confused די two, ער האט געברענגט תודה לשם תודה, אבער ס'תודות תפיסה לשם תודות אריבערגיין די ים. סלקא דעתך אמינא ס'איז א פראבלעם ווייל ס'איז צוויי אנדערע שמות בעצם, ס'קומט פאר צוויי אנדערע חיובים. קא משמע לן אז ס'איז כשר. פשט איז אזוי, אונז האבן דא א דיוק אז א שלמים לשם תודה איז פסול, הא תודה לשם תודה איז כשר. איז די גמרא געוואלט ברענגען פון דעם א ראיה אז וועלכע תודה לשם תודה איז כשר, תודת ראובן לתודת שמעון, זאגט די גמרא ניין. דו ווייסט וועלכע תודה A לשם תודה B איז כשר? אויב ראובן דארף ברענגען צוויי תודות פאר צוויי אנדערע סיבות און די כהן האט עס confused, איז דעמאלטס איז עס כשר ווייל ס'איז איין מענטש, איין קרבן, ס'איז okay. אבער דו קענסט נישט פון דא ברענגען א ראיה אז תודת ראובן לשם תודת שמעון איז כשר. זאג מיר okay, אבל דחבריה מאי פסילה? זאג מיר okay, נאכאמאל, so לאמיר גיין ווייטער שטאטעלעך, so וואס זאגסטו? so זאגסט יעצט אזוי, תודה לשם שלמים איז פסול, וואס איז מיט, I'm sorry, תודה לשם שלמים איז כשר, שלמים לשם תודה, שלמים לשם תודה איז פסול, יעצט שלמים לשם תודה איז פסול, by the way פסילים, סתם דארף מען שים לב זיין, יא, ביי תודה שטייט פסול, אדער פסילה, און ביי שלמים, וואס איז א לשון רבים, שלמים איז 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 פסילים, סתם, דארף מען שים לב אין די גמרא. anyway, אבער. ניין, ער טוישט דא, איך האב געמיינט אז דאס איז די סיבה, אבער זעט זיך אויס אז נישט, ווייל ער טוישט דא און די רשש טוישט. ניין ניין ניין, עס איז גוט, איך האב יא גוט געזאגט, יא, לכאורה איז ממש אזוי ווי איך האב געזאגט, דאס איז די ווארט. Anyway, איז ווי זעמער עס דא? ווי זעמער דא? אז אזוי, so וואס איז די שקלא וטריא דא? שקלא וטריא איז אזוי, שלמים לשם תודה איז פסול. איצטער, נו, הוא תודה לשם תודה איז כשר. ברענגט רבה צו זיך א ראיה אז תודת ראובן לשם תודת שמעון. זאגט אים רב חסדא צוריק, קענסט ברענגען קיין ראיה, ווייל די תודה לשם תודה וואס איז טאקע מדויק אז ס'איז כשר רעדט פון תודה A לשם תודה B. דהיינו תודת מדבר לשם תודת תפיסה. דאס איז טאקע כשר, ס'איז איין מענטש, איין תודה, ס'איז כשר. זאגט אים רבה צוריק okay, נו, וואס וועט טאקע זיין תודת ראובן לשם תודת שמעון? איז פסול? איז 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 וואס די הלכה? איז פסול, לויט דיך. נו, זייער גוט. יעצט ווען די ברייתא וויל מיך זאגן אז א שלמים לשם תודה איז פסול, וואס דארפסטו מיך זאגן שלמים לשם תודה? אויב אפילו א תודה לשם תודה איז פסול, פארוואס דארפסטו קריכן ביז א שלמים לשם תודה? אויב ס'איז דא א possibility אז אפילו א תודה לשם תודה, דהיינו תודת ראובן לשם תודת שמעון, לויט דיך איז פסול, איז אויב אזוי רעדט פון דעם וואס דארפסטו קריכן ביז שלמים? אבל דחבריא מאי פסילה איז אדתני שלמים לשם תודה פסילה, ליתני תודה לשם תודה, וכל שכן וואלט איך פארשטאנען דערפון א שלמים לשם תודה. זאגט מיר דאס איז נישט אמת, ווייל שלמים לשם תודה דידיה איצטריך. זאג מיר עס איז נישט אמת, פארוואס? ווייל ווייל וואס שטייט דא? ס'שטייט דא אז א תודה לשם שלמים איז כשר. פארוואס? ווייל די תורה רופט זבח תודה שלמים. איז א מענטש וואלט געזאגט okay, two way street, אויב א תודה לשם שלמים איז כשר, איז א שלמים לשם תודה אויך כשר. און ממילא דארף די גמרא, דארף די ברייתא אויסרעדן ניין, אז נאר א תודה לשם שלמים איז כשר, אבער א שלמים לשם תודה פון די זעלבע מענטש איז נישט כשר. אבער תודת ראובן תודת שמעון איז טאקע פסול. פארוואס רעדט מען נישט דערפון? ווייל איך ווייל איך רעד פון ווייל איך רעד דא פון א אנדערע הלכה וואס איז מיך זייער וויכטיג אויסצורעדן די גאנצע הלכה. איך דארף אויסרעדן אז א שלמים לשם תודה איז פסול, ווייל איך האב דיך געזאגט א האלבע second צוריק אז א תודה לשם שלמים איז כשר. און דו וואלסט געמיינט ס'גייט ביידע וועגן, קא משמע לן אז נישט. סלקא דעתך אמינא מדתודה קרייא שלמים שלמים נמי קרייא תודה וכי שחט ליה לשם תודה ליכשר קא משמע לן אז נישט. יעצט גיימיר זעהן זיבן הלכות פון רבא, און די סימן קומט נאכדעם, בדרך כלל שטייט א סימן פארדעם, right? יא אסאך מאל דא א סימן, עס גייט קומען אסאך מימרות אויף די בערך די זעלבע סוגיא, איז עס אריבער משנה אויף עמוד ב' שטייט חטאת על מי מכפר עולה לאחר דורון סימן, און די סימן גייט ארויף אויף די אלע זאכן וואס גייט יעצט קומען. אמר רבא, חטאת ששחטו לשם חטאת, אונז האבן שוין געזען אפאר פון די הלכות, חטאת ששחטו לשם חטאת כשרה, לשם עולה פסולה. So, דא דא א איד וואס ער איז מחיוב צוויי חטאות, חלב און דם, און מען האט confused די two, so די כהן האט אינזין געהאט ווען ער האט געשחט'ן די חטאת חלב, יעצט אונז ווייסן מיר אז חטאת איז מורא'דיג sensitive צו כוונה, ווייל חטאת און פסח זענען צוויי איינציגסטע קרבנות וואס לא עלה לבם שם חובה, און ער בכלל איז מורא'דיג sensitive, איז אזוי, איז די חטאת וואס מען האט אינזין געהאט לשם די אנדערע, again מען רעדט פון די זעלבע מענטש, ס'איז נישטא דא קיין שינוי קודש, ווייל ס'איז ביידע לשם חטאת, נישטא קיין שינוי בעלים, ווייל מ'האט די זעלבע מענטש. איז זאגט רבא, אויב דו האסט confused די צוויי חטאות, you're good to go. חטאת ששחט לשם חטאת כשרה, אבער לשם עולה איז פסולה. מאי טעמא? ושחט אותה לחטאת אמר רחמנא, ולחטאת לשם חטאת נשחטה. מ'דארף ארויסנעמען סתם לשם עולה פסולה, whatever, פיין. כ'ווייס נישט צו מ'דארף עס ארויסנעמען אדער נישט, ס'זעט אויס אביסל איבעריג. לשם עולה ודאי פסולה, פיין. Okay, אבער וואס ער זאגט דא איז, אז די תורה זאגט ושחט אותה לחטאת, אז מ'דארף, אז די כוונת חטאת דאס איז מעכב. That's it. Anything else איז שוין נישט מעכב. און ממילא you're good. אמר רבא, חטאת ששחטו על מי שמחויב חטאת, פסולה. על מי שמחויב עולה, כשרה. אונז האבן געזעהן אז א חטאת ששחט לשם, so יענקל'ס חטאת, וואס מ'האט געשחט'ן פאר שמעון, איז הלכה איז אז ס'איז פסול, ס'איז שינוי בעלים לא יעלה לבעלים שם חובה. זאגט רבא אז אז די במה דברים אמורים, אויב שמעון איז חייב חטאת, אויב שמעון איז חייב חטאת, איז ער, איז ער, איז דעמאלטס, איז ער לערנט ארויס פון א פסוק, מאי טעמא, וכיפר עליו, עליו ולא על חברו, אז פון ווי ווייסט מען אז שינוי בעלים איז א פראבלעם א חטאת וואס שטייט עליו, און עליו ולא על חברו, אבער דעמאלטס דארף זיין חברו דמידי במחיוב כפרה כמותו, אז אויב שמעון, ס'איז דא דא ראובן און שמעון, מען ברענגט ראובן'ס חטאת, און די כהן האט אינזין לשם שמעון, איז אזוי, אויב שמעון איז חייב חטאת, איז דעמאלטס ער איז א receptible, ער איז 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 ער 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 קען create ן א פראבלעם, ווייל ווייל ער איז אויך חייב א חטאת, און ממילא ס'איז כאילו מ'האט גענומען ראובן'ס קרבן און מכפר געווען פאר שמעון, און ממילא. איז ראובן'ס קרבן נישט גוט. אבער אויב שמעון איז בכלל נישט אין די סוגיא, איז נישט מחיוב חטאת בכלל. so ווען איז נישט מחיוב חטאת איז נישט די מידה חברה, נישט דא קיין פראבלעם פון עליו איז דער קרבן כשר. עס איז מרצה. לכאורה. אזוי האט ער געזאגט. ווייל ס'איז כאילו די כהן, לאמיר זאגן די כהן טראכט אז ס'איז לשם peanut butter, יא? ס'איז לשם גארנישט, ס'איז געהאקט אין קאפ אריין. איז דעמאלטס איז נישט גענוג א פסול, דאס גייט צוריק צו די סוגיא פון אנהייב די מסכתא, אז די מינו המחריב דלאו מינו לא מחריב. אז א מחשבה, אזוי ווי מ'פארשטייט אז א מחשבה וואס איז נישט שטארק גענוג, איז נישט שטארק גענוג צו create ן א פראבלעם, right? איז דא, אויב ער האט אינזין געהאט לשם איינער וואס איז נישט מחיוב חטאת, איז ער בכלל נישט אין די סוגיא. איז אויב יענער, אויב, אויב מען האט געשחט'ן ראובן'ס קרבן מכפר זיין אויף שמעון, און שמעון איז מחיוב חטאת, האסט, האט, האט, האט מען געברענגט א קרבן לשם שמעון, ווייל שמעון איז טאקע מחיוב א חטאת. אבער אויב שמעון איז ניטאמאל חייב א חטאת, איז האט מען זיך גארנישט געשען, איז אלץ גוט. חברה דמידי די. אמר רבא, חטאת ששחטו על מי שאינו מחיוב כלום, וואס אויב דער כהן האט אינזין געהאט ווען ער האט געשחט'ן דעם חטאת, איך שעכט עס לשם איינער וואס איז נישט מחיוב קיין קרבן אין דער וועלט, ער דארף נישט קיין כפרה בכלל. פסול. פארוואס? אה, ערשטנס דאס רש"י זאגט קלאר ועלתה לו. אה, עס איז דא א גרויסע אור אין די זייט. אז מ'דארף זאגן לא עלתה לו. אה, דאס איז גארנישט פשוט דאס. קיצור, ס'איז א גרויסע ריזיגע באלאגאן דא. דאס וואס איך האב געזאגט אז ס'זעט מיך אויס אז ס'איז כשר, רש"י זאגט טאקע ועלתה לו, אבער אין די זייט שטייט איז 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 די די מפרשים האבן איז א סתירה לכאורה רש"י דא און רש"י מנחות, בקיצור, ס'איז נישט פשוט בכלל, so ask your local rabbi. איז זעמיר דא אזוי. חטאת אויף איינער וואס איז נישט מחיוב כלום. יא. וואס איז די הלכה? פסולה, שאין לך אדם בישראל שאינו מחיוב עשה. איז איז די הלכה איז אז אויב מ'האט אינזין געהאט, מ'האט אינזין געהאט, די כהן האט דא אינזין געהאט ער שעכט א חטאת, יעצט אונז ווייסן מיר חטאת דארף זיין לשמה, לשם בעלים, ער האט אינזין געהאט לשם א איד, נישט קיין specific מענטש, לשם א איד וואס האט נישט מחיוב גארנישט, וואס ער האט א clean slate, לשם א איד וואס האט א clean slate. די גמרא איז פסול, פארוואס נישט דא אזא מענטש בכלל? יעצט, די גמרא גייט פרעגן דאס ווער טראכט, לכאורה אויב ס'נישט דא אזא מענטש זאל דאס זיין א סיבה זאל זיין כשר, נישט פסול, אזוי ווי, אזוי ווי, יא אזוי ווי מ'האט געזען א second צוריק, א second צוריק האט מען געזען אז אויב אויב מ'ברענגט אויף איינעם וואס איז נישט מחיוב חטאת, איז די הלכה אז ס'איז כשר, ווייל ס'איז ווייל די לאו מינו לא מחריב בה. איז אויב ס'איז נישט דא אזא מענטש במציאות וואס וואס איז אינו מחיוב כלום, איז דאס אז ס'איז נישט דא אזא מענטש וואלט געווען א סיבה אז די חטאת זאל זיין כשר, נישט זאל זיין פסול, דאס איז די גמרא'ס קשיא. אבער לאמיר ערשט פארשטיין, אמר רבא, חטאת ששחטו על מי שאינו מחיוב כלום, פסולה, שאין לך אדם בישראל שאינו מחיוב עשה. ואמר רבא. ניין, די גמרא פרעגט עס נישט, די גמרא פרעגט עס אויף די נעקסטע זאך. פארוואס פרעגט נישט די גמרא אויף דאס? פארוואס פרעגט נישט די גמרא אויף דאס? איין מינוט. וואס איז די נעקסטע? אמר רבא, חטאת מכפרת על חיוב ועשה מקל וחומר. ניין, ניין, די גמרא פרעגט עס נישט. וואס פרעגט עס נישט די גמרא? ניין, I'm missing something. א חטאת וואס מען ברענגט אויף איינער שאינו מחיוב כלום. די הלכה איז אז ס'איז פסול. פארוואס? ווייל ס'נישט דא אזא מענטש. איך פארשטיי. ווייל ס'נישט דא אזא מענטש. דאס איז די נעקסטע הלכה, דאס איז די נעקסטע הלכה. אונז האבן נאכנישט דא. אה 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 okay, ואמר רבא, אה זייער גוט, פיין, okay, so לאמיר גיין, ס'איז אפאר steps. איז די ערשטע זאך איז מי שאינו מחיוב כלום, פסול. שאינו מחיוב שאינו מחיוב עשה. ואמר רבא חטאת מכפרת על חיוב ועשה מקל וחומר. אז א חטאת איז מכפר אויף חיוב ועשה מקל וחומר. א חיוב כרת מכפרת על חיוב ועשה לא כל שכן. אה, זייער גוט. די גמרא גייט יא צוריק צוקומען צו די קשיא. איז וואס גייט דא פאר? די הלכה איז, אונז יעדער איינער ווייסט אז א עולה איז מכפר. פאר חיוב העשה, דאס האבן מיר שוין געזען אין די לעצטע פאר טעג. א עולה, so א חטאת איז מכפר אויף א לא תעשה שיש בה כרת, און א עשה איז מכפר אויף מצוות, א עולה מכפר אויף עשה. רבא זאגט אז איינער לאמיר זאגן דארף ברענגען א חטאת ווייל מחלל שבת געווען, איז דאס גייט cover ען אויכעט אלע זיינע עשה וואס ער האט. פארוואס? ווייל אויב דער חטאת איז אזוי heavy ער קען טראגן א לאו שיש בו כרת, קען ער זיכער טראגן א עשה אויף זיך. און ממילא יעדע מאל איינער ברענגט א חטאת, cover ט עס אים פאר יעדע עשה. יא? זאגט די גמרא אויב אזוי איז לאמיר לאמיר צוריק גיין א מינוט. איז רבא זאגט א איז אויב אזוי איז יעצט ווען איינער זאגט אויף איינער שאינו מחויב כלום איז קומט אויס אזוי יעדע חטאת האט אין זיך אויכעט א עולה. right? כאילו יעדע חטאת האט אין זיך חיוב עשה. וועגן דעם ווען דער כהן האט אין זין על מנת איינער וואס איז נישט מחויב גארנישט איז און ס'איז נישט דא אזא זאך, ממילא האט ער אינזין געהאט בעצם פאר איינער וואס איז יא, האט ער אינזין געהאט בעצם פאר איינער וואס איז האט יא א שייכות מיט די חטאת וואס איז א מינה, ווייל די חטאת איז אויכעט מכפר אויף עשה, און יעדע איד איז דאך מחויב א עשה, איז אויב אזוי ווען איז אזוי ווען מ'ברענגט ראובן'ס חטאת, און דער ראובן'ס חטאת איז מכפר פאר צוויי זאכן, פאר לא תעשה מיט עשה, און דער כהן האט אינזין פאר א unidentified מענטש וואס איז נישט מחויב אין גארנישט, און יעצט יעדע unidentified איד איז מחויב עשה, איז אויב אזוי איז דער חטאת איז מינה, ווייל ווייל ער האט גענומען דער חטאת און ער האט אינזין געהאט פאר איינער וואס איז מחויב אויך א עשה וואס דאס איז א מינה פון די חטאת ווייל יעדע חטאת האט אויך די עשה, איז אויב אזוי איז עס פסול, ווייל דו האסט גענומען ראובן'ס חטאת און האסט עס געשחט'ן פאר איינער וואס איז פאר איינעם אנדערש, ס'איז שלא לשמה. זאגט די גמרא, למימרא דבת מינו היא? אויב אזוי איז צרות יעצט, פארוואס? והאמר רבא, חטאת ששחטה על מי שמחויב חטאת פסולה על מי שמחויב עולה כשרה. איז אויב אזוי, איז גיי צוריק צו די ערשטע הלכה. וואס איז די ערשטע הלכה פון רבא? די ערשטע הלכה פון רבא איז אז אויב מען האט גענומען ראובן'ס חטאת און מען האט עס געשחט'ן פאר שמעון, איז שמעון נישט מחויב א חטאת, שמעון איז נאר מחויב א עולה. איז די הלכה איז אז ס'איז נישט פסול, ווייל מינה מחרי בה לא מינה לא מחרי בה. זאגט די גמרא ס'איז נישט דא אזא זאך, יעדע חטאת וואס דו שעכטסט פאר ראובן, אונז האבן דאך יעצט established ס'איז נישט דא א איד וואס איז נישט מחויב עשה. איז יעדע מאל מ'שעכט א חטאת לשם anyone else אפילו יענער נישט מחויב א חטאת, יענער נאר מחויב עולה אדער יענער גארנישט מחויב, איז אויב מ'שעכט ראובן'ס חטאת לשם שמעון, איז שמעון איז מחויב עשה, און עשה איז די מינו פון א חטאת ווייל א חטאת cover ט אויך א עשה, איז אויב אזוי זאל דאס זיין א פראבלעם. ווייל ס'איז יא מינו, ווייל די חטאת איז אויך מכפר אויף עשה. די גמרא ביסט גערעכט, מקיף לא מכפרה מקיף מכפרה. דאס מיינט אזוי. פשט אזוי. ס'דא אזוי. ס'דא, עכט איז עס נישט מכפר. דאס איז וואס די גמרא וויל זאגן. א חטאת קומט פאר א חטאת, ס'קומט נישט פאר קיין, ס'קומט נישט פאר קיין עשה. איינער וואס האט עובר געווען עשה זאל kindly ברענגען א עולה. יעצט עפעס א כפרה שאפט עס. יא meaning אזוי, די קרבן נישט קומט נישט פאר דעם, די חטאת קומט נישט פאר די עשה, ס'קומט פאר די לא תעשה, ס'קומט נישט פאר די עשה, יעצט ס' cover ט עס, אבער ס'קומט נישט פאר דעם, איז וועגן דעם אזוי, ווען איינער קומט אין בית המקדש, ס'דא צוויי אידן, ראובן און שמעון קומען בית המקדש, איינער קומט מיט א עולה, איינער קומט מיט א חטאת, און די כהן האט אינזין די חטאת לשם עולה, איז דער מענטש, דער דער איד וואס איז וואס איז דא פאר זיין פאר זיין עולה, פאר זיין עולה, איז ער ער האט מפריש געווען א עולה, ער וויל cover ען זיין עשה פון דעם עולה, יא, יעצט ער איז דא, ער ער האט נישט קיין שייכות מיט קיין חטאת יעצט, ווייל ער האט designated א א בהמה פאר זיינע עשה'ס, איז ער ער אין א solid כפרה גייט אים די חטאת נישט provide ן, איז וועגן דעם ער ביי אים הייסט נישט דער חטאת שלא לשמה, meaning ס'איז נישטא קיין פלאץ ווי ראובן'ס חטאת קען פאלן אויף שמעון, אבער איינער וואס האט גארנישט מפריש געווען, איינער וואס האט בכלל נישט מפריש געווען קיין קרבן, יא, על מי שאינו מחויב כלום, א טעארעטישע מענטש, ער האט נישט מפריש געווען קיין קרבן. יא, איז ער, איז ער, היות ס'איז דא א געוויסע כפרה פון וואס די חטאת קען provide ן פאר יעדע איד אין כלל ישראל, און ממילא ממילא וועט עס יא הייסן מינה. basically וואס די גמרא'ס challenge דא איז, צוויי, מ'גייט זאגן צוויי הלכות, מיר געבן די הסבר און זען ווי מ'קען דא מחלק זיין, okay? הער אזוי, איך וועל געבן צוויי מעשות, און די הלכה, דאס איז די challenge, challenge איז אזוי, א עולה, אויב מ'איז, אויב ראובן און שמעון קומען אריין אין בית המקדש, ראובן ברענגט א חטאת, שמעון א עולה. איז אויב דער כהן האט גע'שחט'ן ראובן'ס חטאת לשם שמעון, איז עס כשר. פארוואס? ווייל שמעון איז נישט מחויב חטאת. און ממילא איז לאו מינה לא מחריב בה. ער מחיוב א עולה, און נישט מחיוב א חטאת. okay, דאס איז exhibit A. Exhibit B איז, ראובן איז אריינגעקומען אין בית המקדש ברענגען א חטאת. די כהן האט אינזין פאר א מענטש וואס האט נישט עובר געווען גארנישט, איז די הלכה איז אז ס'איז פסול. ווייל ער האט אינזין געהאט פאר א איד, יעצט אזוי, היות די לומדות גייט אזוי, היות ס'איז נישט דא קיין מענטש איז נישט מחיוב א עשה, און היות יעדע חטאת cover ט אויך פאר עשה, איז אויב אזוי איז עס איז עס האט ער basically אינזין געהאט פאר איינער וואס איז מינו. די שאלה איז, איך איז קיין משנה כתובים הללו? ווייל לכאורה די די פריערדיגע שמעון וואס האט געברענגט א עולה איז אויך מחיוב עשה, איז אויב אזוי פארוואס איז נישט מינו ביי אים? דאס איז די גמרא'ס קשיא. זאגט די גמרא אז א חטאת איז נישט עכט במקום א עולה, א חטאת איז נישט, א חטאת קומט נישט פאר דעם, מקובל לא מכפר. איז פשט אזוי, ווען איינער קומט אריין אין בית המקדש און ער האט געזאגט אלע מיין עשה זאל גיין אויף די קאפ פון דעם עולה, איז ער איז נישט יעצט, ער איז נישט שוין נישט קיין מינו פון די sub כפרה וואס די חטאת גייט provide ן, ווייל ער האט געברענגט א גראבע כפרה. אבער איינער וואס איז בכלל גארנישט געטון וועגן דעם, איז ער הייסט יא א מחותן, ווייל מיט מיט יענעמ'ס חטאת מיט די דאס, ווייל ווייל ס'איז דא א געוויסע כפרה וואס יענער חטאת האט provide ט. אמר רבא, מ'האט נאך נישט געענדיגט מיט רבא'ס מימרות. עולה ששחטו שלא לשמה אסור, לזרוק דמו שלא לשמה, דאס האט מען געזען גלייך אנהייב, אז אפילו מ'האט געשחט'ן שלא לשמה מיינט נישט יעצט אז אז מ'קען טון אלע עבודות שלא לשמה, איבעית אימא קרא איבעית אימא סברא, איבעית אימא קרא מצותיך תשמור וגומר, איבעית אימא סברא משום דשני בה כריש פירקא. עיין דף ב', דארט האט מען שוין גערעדט דערפון. אז אז איינמאל איינער האט קאליע געמאכט אין די שחיטה, מיינט נישט וועגן דעם זאלסטו יעצט טון אלע עבודות פסול, פשוט די סברא זאגט אזוי, וועגן דו האסט געטון איין זאך wrong זאלסטו נישט טון יעצט יענע זאכן wrong, און אויך די פסוק זאגט אז נאך אלץ מען דארף טון א נדבה דארף מען, אפילו ס'ווערט אויס נדר ס'ווערט א נדבה, א נדבה מעג מען נישט פאטשקענען סתם שלא לשמה, און ממילא כדריש פירקא. עיין שם. אמר רבא עולה הבא לאחר מיתה, דאס איז א עולה וואס די יורשים ברענגען לאחר מיתה. ס'איז א יולדת, זי האט געברענגט א חטאת, זי איז געשטארבן, די יורשים דארפן ברענגען איר עולה. דאס איז א עולה הבא לאחר מיתה. איז אזוי, שחטו בשינוי קודש, אויב מ'האט עס געברענגט לשם א אנדערע קרבן פסילה, וואס מיינט פסילה? לא עלה לבעלים שם חובה. דאס מיינט אז די יורשים דארפן ברענגען נאך א קרבן. so אויב מ'האט גע'שחט'ן די עולה לשם חטאת, איז די הלכה איז, ס'פסילה לא עלה לבעלים שם חובה. meaning ס'איז כשרה אבל לא עלה לבעלים שם חובה. בשינוי בעלים, אבער אויב מ'האט געטראכט אנשטאטס דאס זאל מרצה זיין פאר פלונית די נפטרת אדער זיי אירע איין אדער אירע קינדער, איז האט מען אינזין געהאט א צווייטן, איז דעמאלטס דאס איז כשרה, דאין בעלים לאחר מיתה, ווייל ס'איז נישטא קיין בעלים לאחר מיתה. ר' פנחס בריה דרב אמי אמר, ניין, יש בעלים לאחר מיתה. ס'איז יא דא בעלים לאחר מיתה. so רבא זאגט אז ס'איז נישט דא קיין בעלים לאחר מיתה, וועגן דעם שינוי בעלים איז נישט קיין פסול אין א עולה וואס מ'ברענגט לאחר מיתת בעלים, און ר' פנחס בריה דרב אמי זאגט אז ס'איז יא דא. איז רבא וויל וויסן פון אים אזוי, אמר רב אשי, אמר רב אשי לר' פנחס בריה דרב אמי, דווקא קאמר מר יש בעלים לאחר מיתה, איבעי לאתויי לאחריתא? או דילמא דאיכא כמה עשה גבאי מכפרי. ער פרעגט אים אזוי, זאג מיר זאג מיר פונקטליך וואס דו מיינסט צו זאגן. ווען דו זאגסט אז יש בעלים לאחר מיתה, דו מיינסט באמת צו זאגן אז דאס ווערט די יורשים'ס בהמות און מכפר פאר די יורשים, און וועגן דעם אויב מ'האט געהאט א מחשבה שלא שלא לשם בעלים איז עס א פסול. Option number one, meaning, דו דינגסט דיך ממש חזיתית מיט רבא. רבא זאגט שינוי בעלים פסל'ט נישט, דו זאגסט שינוי בעלים פסל'ט יא. ווייל ס'הייסט ממש די יורשים'ס. אדער מיינסטו סך הכל צו זאגן אז יש בעלים לאחר מיתה, אז אויב די יורשים האבן עפעס א עסק וואס זיי ווילן cover ן פאר, עט עס זיי העלפן יוצא זיין, אבער אויב זיי האבן נישט, איז דעמאלטס דארפן זיי נישט ברענגען נאך א קרבן. וואס וואס האלטסטו דא? ווייל מ'קען דא בעצם לערנען צוויי זאכן. לאמיר פארשטיין וואס איז דא געשען. די פרוי איז געשטארבן זי האט איבערגעלאזט א עולה. מ'האט, ס'איז געווען א פראבלעם פון שינוי בעלים. זאגט רבא, נישט קיין פראבלעם, ווייל די די קרבן האט עכט נישט קיין בעלים. so שינוי בעלים גייט נישט פאסן. די קרבן באלאנגט פאר א טויטע פרוי, טויטע פרויען קענען נישט ברענגען קיין קרבנות. איר יורשים, ס'באלאנגט נישט עכט פאר די יורשים. און ממילא ס'נישט מכפר פאר די יורשים, ס'טוט גארנישט. meaning, מ'ברענגט עס, מ'ברענגט עס ווייל ס'א, ווייל ס'א, און ממילא ס'פאסט נישט. ר' פנחס בריה דרב אמי זאגט ניין ניין ניין, יש בעלים לאחר מיתה. זאגט רב אשי וואס מיינסטו צו זאגן יש בעלים לאחר מיתה? דו מיינסט צו זאגן אז ס'פסל'ט? שינוי בעלים איז א פסול? ווייל ס'באלאנגט יא פאר די יורשים, און ס'מכפר פאר די יורשים, און ממילא איז דא א געהעריגע פסול, אדער מיינסטו סך הכל צו זאגן אז אויב די יורשים ווילן עס נוצן פאר זייערע אייגענע כפרה, איז דעמאלטס וועט עס cover ן פאר זיי אויך, אבער אויב נישט מוזן זיי נישט ברענגען נאך א קרבן. זאגט ער ניין, דווקא קאמר, איך דינג זיך מיט רבא, דווקא קאמר. אמר רבא, עולה דורון היא. רבא זאגט א עולה איז א דורון, וואס מיינט? היכי דמי. פארוואס? פארוואס הייסט עס א דורון? ס'איז א מתנה, ס'איז מרצה. וואס מיינט ער צו זאגן? מיט דעם זאגט ער אזוי, אי דליכא תשובה, אויב די איד האט נישט תשובה געטון, איז זבח רשעים תועבה. איז מ'ברענגט נישט קיין קרבן אן קיין תשובה. ואי דאיכא תשובה, הא תניא, עבר על מצות עשה ושב, איינער האט עובר געווען אויף מצות עשה און נישט תשובה געטון, לא זז משם עד שמוחלין לו. איז אויב אזוי, די עולה נישט מכפר. די עולה איז א דורון. פשט איז, איינער וואס עובר אויף א לא תעשה דארף תשובה טון, ווייל אויב מען טוט נישט קיין תשובה קען מען נישט ברענגען קיין קרבנות, זבח רשעים תועבה. אבער אויף א לא תעשה די תשובה וועט דיך נישט העלפן. דו דארפסט אויך ברענגען א קרבן און דאס איז מכפר. אבער א עולה לא זז משם עד שמוחלין לו. איז אויב אזוי די רגע וואס ער האט תשובה געטון פאר ער האט געברענגט די קרבן האט מען אים שוין מוחל געווען די קרבן. איז אויב אזוי ברענגט ער די קרבן. דאס איז א דורון. דאס איז א עקסטערע דאס איז שוין ווייסט מיין צו צו שמירן די רעדער כאילו נאכדעם. ס'איז צו ווייזן ווי ערענסט דו ביסט, דאס צו ווייזן עכט אבער מצד די כפרה פון די קרבן איז עס שוין אויפגעטון געווארן. תניא נמי הכי אמר רבי שמעון חטאת למה בא? למה בא? לכפר. למה בא לפני עולה? פארוואס ברענגט מען ערשט א חטאת און נאכדעם א עולה? איז איז א משל לפרקליט שנכנס, ערשט שיקט מען אריין די lawyer, איז ריצה אדער די די advocate, איז מ'שיקט אריין די advocate, איז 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 ריצה פרקליט, איז נאכדעם וואס ער האט געטון דאס און געטון איז נכנס דורון אחריו, שיקט מען אריין די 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 מתנה נאכדעם, איז וועגן דעם קומט ערשט די חטאת, די חטאת איז די advocate, נאכדעם ברענגט מען א עולה, וועגן דעם קומט אייביג א חטאת פאר א עולה. און נאכדעם די עולה איז שוין א extra credit, די זעלבע זאך איז ווען ס'איז נאר דא א עולה, איז די עולה, די function פון א עולה איז אייביג צו זיין די עקסטרע זאך וואס מ'טוט נאכדעם, אבער ס'איז נישט מכפר, ס'טוט נישט קיין actual כפרה. פיין. גיימיר צוריק צו אונזער משנה. אין אונזער משנה איז געשטאנען אז אלע קרבנות, כל הזבחים, שנזבחו שנזבחו שלא לשמה, כשרין ולא עלו להם שם חובה. חוץ פון א פסח און א חטאת. פסח, so אונזער, וואס מ'גייט זען יעצט ביז די end פון עמוד איז, פסח מנלן. וויאזוי ווייסן אונז אז פסח דארף ווערן געשאכטן לשמה, און וויאזוי ווייסן אונז אז אויב מ'האט עס נישט געשאכטן לשמה איז עס פסול, unlike אלע אנדערע קרבנות זענען נישט פסול. פסח מנלן דכתיב שמור את חודש האביב ועשית פסח, ועשית פסח איז טייטש שיהי' כל עשיותיו לשם פסח, אז מ'דארף טון לשמה, לשם פסח. אשכול שני קודש, שני בעלים מנלן דכתיב ואמרתם זבח פסח הוא. שתהא זביחה לשם פסח, דא נאך א פסוק וואס זאגט זבח פסח, זבח פסח מיינט מען דארף עס שעכטן לשם פסח, אם אין איננו לשני קודש נאר איננו לשני בעלים. פיין. אשכול למצוה. שטייט דא אז סיי שני קודש אינו שני בעלים, למצוה, דאס מיינט לכתחילה, דארף זיין לשמה. לעכב מנלן. וויאזוי ווייסטו אויב ס'איז נישט געווען לשמה איז עס פסול? אמר קרא וזבחת פסח את ה' אלהיך. נאך א פסוק. נו, וואס איז די איבעריגע פסוק? די איבעריגע פסוק איז צו זאגן איז אז די גאנצע זאך איז מעכב. מתקיף לה רב ספרא, האי וזבחת להכי הוא דאתא, דער וזבחת איז נישט איבעריג, דאס איז נישט vacant, ער איז occupied. האי מיבעי ליה לכדרב נחמן דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה מנין למותר פסח שקרב שלמים. וויאזוי ווייסט מען אויב איינער האט מפריש געווען, לאמיר זאגן איינער האט פארלוירן, so אונז זעמיר א group, א משפחה, so אונז האמיר מפריש געווען א פסח. למעשה קומט אפאר טעג פריער, מען זוכט די בהמה וואס מען האט מפריש געווען, קענסט נישט טרעפן. צרה ווי א בארג, ביסטו מפריש נאך א בהמה. יעצט האט מען געטראפן די ערשטע בהמה, וואס זאל מען טון מיט דעם? שוין א וואך נאך, עס איז נישט א וואך, עס איז די ערשטע טאג פסח, וואס טוט מען מיט דעם יעצט? די הלכה איז מען ברענגט עס אלס א שלמים. מותר פסח שקרב שלמים, וויאזוי ווייסט ער? שנאמר וזבחת פסח לה' אלהיך צאן ובקר. שטייט אין די פסוק אז מען זאל שעכטן א פסח, צאן אדער בקר. איז דאס איז נישט אמת, ווייל אין פסח בא אלא מן הכבשים מן העזים. איז אויב אזוי וואס הייסט צאן ובקר? ס'איז דאך נאר צאן נישט בקר. מכאן למותר פסח שיהא לדבר הבא מן הצאן ובקר. די פסוק איז דאך מגלה וזבחת פסח איז צאן ובקר. אז וואס זאלסטו טון אז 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 אויב דו האסט א פסח וואס איז איבערגעבליבן איז דעמאלטס איז זאלסט קענסטו עס ברענגען פאר א קרבן וואס מען ברענגט פון צאן ובקר, וועלכע קרבן ברענגט מען פון אדער צאן אדער בקר? א שלמים, און ממילא יעדע פסח האט אין זיך א שלמים בעצם, דאס איז די ווארט וואס מען זאגט, וואס מאכט די פסח? ווען דו ביסט מפריש א פסח, ווען דו ביסט מפריש א קרבן לשם פסח, ליגט אין דעם א קדושה לשם בקר, לשם א קרבן וואס איז וואס איז אויכעט בקר, און דאס מיינט אז אדער גייט דאס זיין א פסח, אויב נישט איז דאס א שלמים. מיין נישט שלמים. איז אויב אזוי דער פסוק וואס דו האסט יעצט געוואלט נוצן צו זאגן אז ס'איז לעכב, שינה הכתוב לעכב, איז נישט דא, ער איז ער איז occupied. און ממילא דארפסטו א נאך א פסוק, אונז ווייסן מיר אזוי, אונז ווייסן מיר אז א פסח דארף זיין געשאכטן לשם פסח, לכתחילה, לכתחילה סיי שני קודש סיי שני בעלים, דארף זיין לשם לשם קודש לשם בעלים. לעכב, האמיר נישט קיין פסוק, ווייל יענער פסוק cover ט עפעס אנדערש. איז וואס ווי נו איז ער מסתפק. אלא אמר רבי ספרא וזבחת פסח. זאגט טאקע לכדרב נחמן. שמור את חודש האביב, די פסוק וואס מען האט פריער געזאגט שמור את חודש האביב למצוה, בשינוי קודש. ואמרתם זבח פסח בשינוי בעלים למצוה. נו. ער מאכט חזרה אויף אלץ וואס מ'האט געזאגט ביז יעצט. יעצט לעכב, היא, I'm sorry, שטייט זבח פסח היא לה'. וואס שטייט אין די פסוק? ווי שטייט היא? ניין, ווי שטייט דאס אין די פסוק? איך זעה נישט די פסוק. יא, ואמרתם זבח פסח היא לה'. איז דער היא, וואס איז דער היא? היא לעכב. בין הכא והכא. היא קומט צו זאגן אז ס'איז מעכב סיי שינוי קודש סיי שינוי בעלים. ווייל ס'איז א איבעריגע היא. זאגט די גמרא אשכח זביחה. okay fine. זבח, זבח מיינט שחיטה. so אונז האמיר יעצט געקאווערט, וואס זעמיר אונז גוט? אונז האמיר איין פסוק וואס זאגט אז א פסח דארף ווערן גע'שחט'ן לשם פסח. נאך א פסוק וואס זאגט אז א פסח דארף ווערן גע'שחט'ן לשם בעלים. נאך א היא וואס זאגט אז די שחיטה דארף זיין סיי שני סיי לשם קודש סיי לשם בעלים לעכב, נישט נאר די מצוה. פיין, שחיטה געוואלדיג. יעצט וואס וויאזוי ווייסטו קבלה, הלכה, זריקה, וויאזוי ווייסטו דאס? זאגט די גמרא, הואיל וגלי גלי. איינמאל די פסוק איז מגלה שחיטה, איז דעמאלטס איז עס מגלה, און דעמאלטס וואס איז אנדערש שחיטה פון אלעס אנדערש? אדער יעצט ווען אונז האבן ווען די attitude פון הואיל וגלי גלי, איז זעמיר יעצט דף דף ד', נישט האבן מיר נאך צוויי בלאט גמרא וואס אונז האבן זיך איינגעשפארט. אונז האבן געהאט א ריזיגע באלאגאן אין די גמרא, וואס די גמרא definitely גייט נישט מיט א מהלך פון הואיל וגלי גלי. איז מיר שוין, איז וועגן דעם זעהן רב אשי אמר ניין, הואיל וגלי גלי לא אמרינן, מ'זאגט נישט הואיל וגלי גלי, מ'זאגט נישט דאס. און ממילא מ'דארף א עקסטערע לימוד פאר יעדע זאך. נו, אלא עבודות מנא לן, דכתיב זאת התורה לעולה ולמנחה. וגומר, אז ס'איז דא א היקש פון אלע קרבנות, ותניא ביום צוות את בני ישראל להקריב את קרבניהם, זה בכור ומעשר ופסח. איז הקיש הכתוב לשלמים, די פסוק איז מקיש בכור ומעשר ופסח צו שלמים. איז פשט אזוי, פון די פסוק זאת התורה לעולה לתורה לחטאת ולאשם זבח ושלמים, ווייס איך נישט פסח פארוואס, ווייל פסח איז נישט אויף די ליסט. אבער ס'איז דא א אנדערע פסוק פון בכור ומעשר ופסח וואס דארט איז די פסוק מקיש אלע פון זיי צו שלמים, און וואס איז די הלכה ביי שלמים, אזוי ווי ביי שלמים איז די פסוק נישט מחלק צווישן די שחיטה און די זריקה און די אנדערע עבודות, איז אזוי אויך ביי פסח וואס איז הקיש לשלמים וואס איז הקיש לאנדערע אנדערע קרבנות, איז מה שלמים בין שינוי קודש בין שינוי בעלים בעינן למצוה, אף כל בין שינוי קודש בין שינוי בעלים למצוה, וכשלמים, מה שלמים בין זביחה בין שאר עבודות לא חלקת בהן למצוה, אף פסח וואס דארט איז מעכב די שחיטה איז לא תחלק בין זביחה לשאר עבודות לעכב. פשט אזוי, אזוי ווי אין ביי שלמים איז איז די שחיטה די תורה מגלה ביי שחיטה, איז אזוי ווי דארט איז נישט אנדערש די שחיטה פון די זריקה, און ביידע דארפן האבן סיי שינוי קודש סיי שינוי בעלים, איז פשט איז די שחיטה איז דומה צו אלע אנדערע, די אלע אנדערע עבודות זענען דומה צו שחיטה, איז אזוי אויך די פסח זענען די אנדערע עבודות דומה צו די שחיטה, אזוי ווי די שחיטה ביי פסח איז מעכב איז אזוי אויך די אנדערע עבודות דומה צו צו שחיטה לעכב. זאגט גמרא אלא היא למה לי, איז וואס שטייט היא? פריער האט מען געהאט היא לעכב, לכאורה דא דארף מען נישט האבן די היא לעכב, פארוואס? פארוואס דארף מען נישט האבן היא? איין מינוט. אה, זייער גוט. זעסט ער לייגט צו נאך א גאנצע שטיקל גמרא. ער זאגט אז למצוה לערנט מען ארויס פון שלמים, דא גייט מען אויף א גאנץ אנדערע לימוד, ס'איז דא אזוי, למצוה לערנט מען ארויס פון שלמים, יא פארוואס? ווייל אויב בכור ומעשר פסח הוקש לשלמים דארף איך שוין נישט האבן די די אנדערע פסוקים פון זבח פסח און דאס דארף איך שוין נישט האבן פאר זביחה, ווייל דאס קען איך ארויסלערנען פון שלמים. ווייל דארט איז שינוי קודש ושינוי בעלים לכתחילה, איז שינוי קודש ושינוי בעלים לכתחילה דארף איך נישט האבן א עקסטערע פסוק, עס קומט אויס די עקסטערע פסוקים וואס מען האט פריער געזעהן סיי פאר שינוי קודש סיי פאר שינוי בעלים זענען לעכב, איז אויב אזוי היא למה לי, beautiful, היא למה לי. זאגט די גמרא כדתניא נאמר פסח היא בשחיטה לעכב אבל אשם לא נאמר בו היא אלא לאחר הקטרת אימורין, והוא עצמו משלא הקטירו אימוריו כשר. so דאס איז בעצם א שמועס, ס'איז אינמיטן א שמועס פון רבי יהושע און רבי אליעזר אויב ביי אשם איז לשמה א פראבלעם, און רבי אליעזר זאגט. אז אז לשמה איז א פראבלעם ווייל היא שטייט היא באשם און ממילא היא איז מעכב. זאגט אים רב שיע צוריק ניין, קוק ווי היא שטייט ביי אשם און קוק ווי היא שטייט ביי פסח. ביי פסח שטייט היא ביי די שחיטה, וועגן דעם איז עס מעכב. אבער ביי אשם שטייט עס נאכדעם וואס מען האט געברענגט די גאנצע קרבן, און ממילא פארקערט זיך צו זאגן אז עס איז נישט מעכב, און ממילא זאגט רב שיע אז ביי אשם איז די לשמה נישט מעכב, און געוואלדיג. איז על כל פנים זענען מיר דא געבליבן וויאזוי ווייס איך אז פסח דארף לשמה? איך לערן עס ארויס פון שלמים איז אזוי. שלמים זאגט מיך שוין אז אלע קרבנות און אלע עבודות דארפן זיין לכתחילה סיי שני קודש סיי שני בעלים. און ממילא א פסח איז נישט אנדערש ווייל בכור מעשה הפסח הוקשו לשלמים, און שלמים איז די תורה מגלה אז ס'דארף זיין לשם קודש לשם בעלים. זייער גוט. אשכחן למצוה. לעכב מנלן, ווייל ס'שטייט ואמרתם זבח פסח, ס'שטייט זבח פסח יהיה לה', whatever די פסוקים דארט וואס איז דא דארט. beautiful. דאס איז לעכב. gorgeous. דאס איז לעכב. דאס איז אזוי אונז געבליבן. beautiful. ושלום. פיין. ס'גוט? ס'אויס? חזקי?